Un dit es daut Galata Buak, waut wie derchgonen. Wie sent en de Galata Series. Un de Series nant sikj Galata, frie en Christus. Un Paulus, dee haft von väle Wäaj haft hee jesajcht, woo wie sellen ons aun Jesus hoolen un Gloowen en Jesus saten, soo daut wie kjennen nich bloos de Radunk han, oba wie kjennen uk en Frieheit läwen. Soo, vondoag, de Bootschoft vondoag es, wie sellen frie bliewen von de Sklowarie, von waut Gott ons jerat haft. Wan Jesus ons raden deit, hee sat ons frie. Daut, no waut wie vebungen wieren, sent wie nu frie von. Un daut es dan wichtich, daut wie wieda en Jesus waundlen doonen, en Frieheit. Wie gonen nich trigj no daut, waut wie ieescht vesklowt wieren. Soo, wie wellen vondoag von Galata Kapitel 4, 8 bat 31, sent väle Varsch, waut wie vondoag derchgonen wellen. Wie woaren uk nich aula läsen, wäajen Tiet. Oba hia sent en dise Schreft, sent besonda twee Jedanken. Ekj well proowen, dise twee Jedanken derchgonen. Un wie woaren vondoag nich en 8 aunfangen, wie woaren en 11 aunfangen un dan 11 bat 20 derchgonen. Waut Paulus hia deit, es hee es hia, hee deit hia eene Bootschoft brinjen. Galata es jeschräwen, es eene Bootschoft. Un dan rät hee un dan felt am waut bie, wan hee schriewen deit, dan schrift hee daut schwind, dan jeit hee trigj no daut, waut hee sajen deit. Soo von 8 bat 10 fangt Paulus een Jedanken aun. Un dan jleist hee met ut von 11 bat 20 un dan en 21 bat en een Kapitel rät hee wada aun daut selwje. Soo, wie wellen ieescht derch Kapitel 4, 11 bat 20. Un et es interessaunt, waut hee hia doonen deit. Wan jie mol denkjen, ooda jie mol grubbeln doonen, waut denkjt een Prädja, waut jeit een Prädja siene Jedanken derch, ooda woo sitt een Prädja siene Kjoakj aun, dit es, jleew ekj, een kjlien bät een Bilt von woo een Prädja eene Kjoakj aunseenen deit. Wie kjennen en dise Varschen 11 bat 20 seenen, waut een Prädja, een Pastor sien Hoat es. Soo, waut deit Paulus hia räden? Am es daut schwoa, daut de Kjoakj jeit wajch von de Frieheit, waut see en Jesus Christus fungen. Hee fangt aun en 11. Varsch aun, hee sajcht es dit: Ekj fercht aul auf, aule miene Mäl un Oabeit bie junt nich es vejäfs jewast. Un dise Varschen, ekj docht, wudden dise Varschen veleicht bloos skippen, oba ekj jleew, et es wichtich, daut wie jieda Varsch derchgonen en de Bibel, wan wie en eene Series es dit sent. Soo, waut sajcht Paulus hia? Hee haft eene Angst, daut de Oabeit, waut hee deit un deed en dise Kjoakj, aule vejäfs wieren. Waut hee hia sajen deit, hee haft jeschauft, hee haft jedeent, hee haft Gott sien Wuat utjelajcht, hee haft daut kloa jeprädicht, daut waut Gott well doonen en an. Un dise Kjoakj haft daut aunjenomen. Frieheit en Jesus Christus. Un nu wieren doa soone en dise Kjoakj, waut an veleiden deeden, wajchleiden deeden von de Frieheit, wua an see aunjefongen hauden. Un dan Paulus haft eene Angst. De Angst es, aul de Oabeit, waut hee jedonen haft, es daut dan aula vejäfs? Un ekj jleew, dit es eene Angst, waut wie aus Prädjasch han. Un ekj well vondoag nich soo räden, daut jie bejaumren doonen äwa Prädjasch, oba een bät seenen, waut fa een Ziel han Prädjasch. Wie han noch mol eene Angst, aul daut, waut wie doonen, daut et nuscht aunjäwen woat. Jo, wie kjennen sajen, Gott sajcht, wie sellen tru bliewen. Oba wan wie wudden sajen, wie wudden doa toostonen, noch mol ha wie de Jedanken, halpt dit irjentwaut? Wan en de Kjoakj sent doa soone, waut daut iernst nämen doonen, dan sent doa soone, waut daut nich iernst nämen doonen. Daut es nich onse Oabeit, oba wie stonen aun fa Gott. Un wie wellen han, daut Gott sien Wuat saul mank Menschen schaufen, daut Menschen Frieheit kjennen finjen en Jesus Christus. Un dan em 12. Varsch sajcht hee: Breeda, siet doch soo aus ekj. Wäa wia Paulus? Waut deed hee? Well, wie seenen hia en de näakjste poa Varschen, 13 un 15, daut Paulus kjeem no dise Kjoakj, hee reisd no de Galata Kjoakjen, un doa mank an deend hee un prädicht daut Wuat Gottes, soo daut mea Menschen sikj bekjieren deeden. Oba wie seenen uk, daut Paulus feeld sikj nich goot en dise Tiet, wua hee en dise Kjoakjen wia. Wie weeten nich gaunz, waut fa eene Krankheit hee haud. Väle Schreftjelieede sajen, daut wia veleicht to doonen met siene Uagen, daut hee eene Krankheit haud, waut siene Uagen schlajchta moaken deeden. Un waut emma daut wia, wua unja hee lieden deed, Paulus kjeem doawäajen un hee prädicht Gott sien Wuat mank an. Hee sajcht: "Wiels ekj sie soo aus jie. Jie haben mie nuscht Onrajcht jedonen." Soo hee rät von woo hee kjeem mank an un see neemen am aun. See neemen am aun, soo aus hee wia, wan hee uk sikj nich goot feelen deed, un see bedeenden am, de ieeschte Mol hee kjeem. Oba doa wia waut, soont waut endren deed. Wan hee no an kjeemen deed, hee sajcht, see deeden am soo haundlen, see wudden Christus selfst jehaundelt. Nu, wie seenen daut en 13 un 15. Oba nu haud sikj daut jedreit. Un ekj jleew, hia seenen wie een Dinkj, woo wie aus Menschen foaken sent. Daut nemt nich väl, daut wie jäajen aundre dreien doonen. Un wan wie sajen, een Mensch kaun, wie kjennen met Menschen Frind sennen fa 20, 25 Joa. Un dan kjemt doa mau waut Kjlienet mank, dan dreit een Mensch sikj gaunz jäajen dee Persoon, wua doa een deepet Vetruen wia, de Jemeenschoft es twei wäajen een Kjlienet. Un ekj jleew, wie aus Christen, wie sellen seenen, daut wie tru bliewen eena dän aundren. Wie stonen aun von eena dän aundren. Un dus, daut es een Dinkj, waut ekj foaken seenen doo, wua wie kjennen veleicht een bät dolla stoakj sennen. Un dan Paulus sajcht, hee sajcht: "Jie wudden han june Uagen utjeräten fa mie." Soo hee sajcht: "Dit es wäa jie wieren, waut haft jie jeendat, daut jie nu soo dreien jäajen mie?" Un dan deit Paulus sikj selfst vejlikjen met de Leidasch, waut en de Kjoakj sent, waut proowen de Kjoakj wajch to leiden von de Lia, waut Paulus fa an stonen deit. Un ekj jleew hia fa Paulus, daut es en twee Wäaj. Ieeschtlich, daut es perseenlich. Hee well perseenlich eene Jemeenschoft han met dise Kjoakj. Oba hee es uk, daut hee feelt sikj aunjeschmäat wäajen, daut es nich bloos, daut see am perseenlich rutschuwen doonen, oba uk, daut see doonen, daut de Bootschoft, fa waut hee aunstonen deit, uk to Sied saten. Un dise Bootschoft es dit: Doa es Frieheit en Jesus Christus von Sind un de Jesaz. Un nu wieren doa soone Leidasch, un wie seenen daut en de ieeschte Kapitel uk, waut en dise Kjoakj nenkomen deeden, un see deeden am veleiden. Soo, wie wellen een bät seenen, woo Paulus sikj feelen wudd. Hia wia een Mensch, waut no dise Kjoakj kjeem, un hee haud eene groote Oabeit jedonen, hee feeld sikj nuscht goot, hee jeef meist aules opp, waut hee haud, toom reisen un dit Wuat Gottes prädjen. Un nu feelt hee sikj, daut es aules vejäfs. Wan doa sent soone mank dise Kjoakj, waut de Kjoakj wajchleiden doonen von de Oabeit, waut hee jedonen haft. Un dan wada en de 18. Varsch sajcht, daut es fein un goot, wan sikj wäa om waut bemieet, wan daut om daut Goodet haundelt. Soo Paulus hia sajcht, daut de Profeeten, waut, de faulsche Profeeten un de Lierasch, waut nenkomen deeden, waut de Kjoakj veleiden deeden, dee wieren soone, waut Iewa hauden. En Enjelsch saj wie, dee wieren passionate. Dee hauden Ziel. Dee hauden een Drief. Un see wieren sea, dee hauden sea väl Iewa. Un Menschen sagen daut un säden, wäajen see oppjeräacht sent äwa dit, daut mott soo sennen, daut et soo es. Oba ekj jleew, wie seenen hia, un et es een Dinkj, waut wie motten seenen en ons ieejnet Läwen. Bloos wäajen een Mensch Iewa haft, meent nich, daut dee rajcht sent. Bloos wäajen een Mensch sea deep un sea lud räden kaun, meent nich, daut daut stemmen deit met daut Wuat Gottes. Soo, ekj well ons aus eene Kjoakj halpen denkjen, daut wan wie waut opp YouTube ooda Facebook ooda irjent eene Leidasch ooda Prädjasch hieren doonen, bloos wäajen see oppjespiet sent, bloos wäajen see Iewa han, meent nich, daut daut stemmen deit met daut Wuat Gottes. Wie motten emma trigjgonen un seenen, waut sajcht et hia. Un soo, daut es wichtich, soo aus Paulus hia sajen deit, daut es goot, wan een Mensch Iewa haft. Daut es goot, wan see daut werkjlich von Hoat jleewen doonen. Daut es goot, wan doa Läwen es. Oba daut mott emma stemmen met waut Gott sien Wuat sajen deit. Soo, waut wia daut Motiv von dise Leidasch? Un wie haben et een poa Bootschoften trigj jeseenen. Äa Motiv wia, daut see wullen Menschen haben aun äare Sied. Daut wia nich wäajen see wullen daut Evangelium kloara moaken. See wullen Menschen fa sikj selfst haben, daut see eene Grupp hauden. Daut wia nich fa Jesus, daut wia fa sikj selfst. Un ekj jleew, hia see wie, dit es een Tieekjen fa ons, daut wie nu oppaussen sellen. Wan doa Leidasch sent un Prädjasch sent, waut proowen Menschen to sikj selfst trakjen, bloos fa sikj, daut see eene jratre Grupp haben, wie sellen sea oppaussen doatoo. Daut bodat nich, woo groot eene Kjoakj es, woo groot eene Grupp es. Waut sea wichtich es, es daut, wua emma eene Kjoakj toopkomen deit, dee hoolen sikj aun Gott sien Wuat, dee sent eene Ordnunk goot un dee stonen aun fa eene Ordnunk. Daut es nich wäajen daut, wäajen een Prädja es, ooda wäajen eene Kjoakj es. Wie wellen aula, daut es eene Kjoakj. Ekj well haben, wie sellen aula Menschen no Jesus wiesen. Nich no Pastor Ike, nich no Pastor Quinn, nich irjent een Prädja. Oba wie Jesus Christus nofoljen. Un ekj well sajen, daut es mien Ziel uk. Wan ekj dise dietsche Ministry hia leiden doo, daut es de Auntwuat, waut Gott mie jejäft haft. Mien Ziel es, daut wie Jesus bäta lieren kjennen. Un wan ekj, soo aus Paulus hia, seenen doo, daut wie aus eene Kjoakj woaren veleit. Un waut ekj meen met veleit, daut wie onse Uagen von Jesus raufnämen doonen un aule Sorten Dinja nofoljen, waut nich Jesus sent, mie es daut schwoa aum Hoat. Nich wäajen ekj well haben, daut jie miene Kjoakj sent, oba ekj hab eene deepe Sorj fa junt, krakjt soo aus Paulus haud, daut jie bie de Woarheit bliewen, daut jie bie Jesus bliewen. Un wan daut eemol soo wudd aunkomen, daut jie wudden bäta wausen kjennen un jie woaren met Jesus Christus bie eene aundre Kjoakj, ekj well junt een Säajen jäwen, daut jie doa han gonen. Oba mien Ziel es fa jieda eena von junt, daut jie woaren Jesus Christus bäta lieren kjennen. Un wan jie met aule Sorten Dinja kjamfen doonen, un wan jie dise Frieheit, waut jie en Jesus Christus kjrieen doonen, nich utläwen doonen, wan jie wada vebungen sent met Sinden un aule Sorten Opploden, daut es mie schwoa aum Hoat, wäajen ekj well daut Baste fa junt. Un daut es, waut Paulus hia sajen deit. Hee sajcht en dän 20. Varsch, hee sajcht: "Wiels ekj sie sea besorcht om junt." Soo, ekj well junt aus eene Kjoakj weeten loten, daut wie, de Prädjasch, waut hia sent, de Leidasch, waut hia en dise Kjoakj sent, wie sorjen fa junt. We care for you. Wie sent hia en de Kjoakj, wie sent fief Pastors. Un wie stonen aun fa junt em Jebäd. Un wie wellen daut Baste fa junt. Soo, daut es een kjlien bät, woo wie kjennen een Bilt seenen von waut en een Pastor sien Hoat es. Un nu woa wie trigjgonen no daut Jedanken, waut Paulus aunfangen deed en Kapitel 4, de 8. Varsch. Un hee sajcht hia, wie sellen nich Sklow sennen, wie sent frie von Sklowarie un wie sellen frie bliewen. Soo, wie haben doa en dit Breef, hab wie meist jeseenen, Paulus rät no Juden. Hee rät no Juden, wäa unja daut Jesaz wieren. Derch daut Jesaz proowden dise Juden, Jesus Christus notofoljen. See wudden sajen: "Ekj sie een Christ. Un ekj doo Jesus Christus nofoljen derch daut Jesaz." Un daut wia, un Paulus haft väl jerät no Juden. Un nu rät hee no de Nich-Juden. Un hee rät no soone, waut nich Juden wieren, soone, waut nich unja Jesaz wieren. Oba de Punkt, waut Paulus hia moaken deit, es, daut sent nich bloos de Juden, waut unja Sklowarie sent, wan see nich en Jesus sent. Soo hee sajcht, hee fangt aun en Kapitel 8 un hee sajcht: "Ea jie Gott kjanden." See wieren Sklowen. See wieren Sklowen to waut? See wieren Sklowen to de Sind un daut Fleesch, waut an driewen deed. En Efeesa Kapitel 2, de ieeschte bat dredde Varsch, seenen wie uk een kjlien bät, waut Paulus meent. Hee sajcht en Efeesa Kapitel 2, 1 bat 3, hee sajcht: "Jie wieren un june Sinden jeistlich doot, aus jie noch soo läwden, aus de Welt daut velangd. Un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren. Dän Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Wie läwden to eene Tiet uk aula soo, aus daut Fleesch daut velangd, un wuatoo onse Lost ons dreef, un wieren von Natua ut Kjinja unja Gott sienen Oaja, soo aus aule aundre. Soo hia en Efeesa un rät hee uk no de Heiden, no de Nich-Juden. Wie wieren unjadon, sajcht daut, no daut, waut en daut Fleesch wirkjt. Wie wieren unjadon to de Macht, waut en de Welt es, waut ons prooft unja Sind unjadon to moaken. De Jewault prooft äwa ons to hoolen. Un daut sajcht hia, waut es dise Sklowarie? Daut Fleesch, daut velangt un wuatoo onse Lost ons dreef. Un de Pries fa dise Sklowarie es dit. Un wie wieren von Natua ut Kjinja unja Gott sienen Oaja, soo aus aule aundre. Soo, waut Paulus hia sajen deit, es, de Heiden woaren han jeseenen, na, kjikj mol, de Juden kunnen daut Jesaz nich hoolen, wäajen see daut Jesaz nich kunnen hoolen, nu sent see unja Gott sienen Oaja. Dan sajcht Paulus, horch mol, Heiden, Juden un Nich-Juden, dee sent aula unja Gott sienen Oaja. Wäajen wie komen aula kort, wie sent aula Sklow. De Juden to daut Jesaz, un wie, wäa nich Juden sent, to onse Sind. Ons fält aula frie to moaken. Un Paulus wiest de Kjoakj hia, wie sent aula frie jemoakt derch deselwje Heilaunt, Jesus Christus. Soo daut bodat nich, wäa wie sent, von waut fa Hinjagrunt wie komen, wie han aula Frieheit en Jesus Christus. Soona waut oppwaussen deed en de Kjoakj, soona waut väl lieren deed von wäa Jesus es, wäa Gott es, waut rajcht un oajch es. Soo to sajen, fa ons to vestonen, unja daut Jesaz. Wie motten Jesus aunnämen, wäajen wan wie nich doonen, daut Jesaz, dee vedaumt ons. Dee wiest ons, wua wie kort komen doonen, un wie sent unja Gott sien Oaja. Oba uk fa soone, waut nich en de Kjoakj oppwosst. Un ekj weet, mank ons Dietsche sent doa mea un mea, waut nich en de Kjoakj foaren. Wäa nich Jesus Christus kjant, waut en een Heim oppwaussen doonen, waut Vebräakjen es, waut wiet auf sent von Gott. Dee sent uk unja Sklowarie. Un de goode Norecht es fa aule von ons, un daut es dit: Jesus Christus es jekomen, hee es jekomen om ons frie to saten. Un wie kjennen frie sennen en am. Wieda sajcht hee uk, wie wieren uk nich bloos Sklow to onse Sind, wie wieren Sklow, hee sajcht, wia wie aun Aufjetta vesklowt, dee en werkjlich nich Jetta wieren. Soo, waut sajcht Paulus hia? De Israeliten wieren Sklow to Jesaz un de Nich-Juden wieren Sklow to Aufjetta. Wie motten vestonen, daut doa es kjeen soon Dinkj aus soont, waut nich jeistlich es. Aule Sind, aule Goodet es unja een Jeist. Un dee, besondasch dise Heiden, dise Nich-Juden, see deeden aule Sorten Aufjetta aunbäden. Un see wieren vesklowt no dee, wäa Aufjetta wieren. Oba hia es daut Dinkj, Paulus sajcht hia, un en Werkjlichkjeit nich Jetta sent. Soo waut Paulus hia sajen deit, jie sent vesklowt no soont, waut nich mol werkjlich irjent waut aunhoolen deit. Dise Aufjetta, dee wieren von Menschen jemoakt, daut wia waut oppjemoaktet un daut helt nuscht aun. Un Paulus sajcht, jie sent vesklowt no soont, waut nuscht uthoolen deit, nuscht aunhoolen deit. Oba hee sajcht nu en de 9. Varsch, sajcht: Nu oba, daut jie Gott haben kjanen jelieet. Daut es wuaderch see Frieheit han von de Aufjetta. De Aufjetta wieren werkjlich nuscht, dee hilden nuscht aun, dee wieren werkjlich nich Jetta, sajcht hee. Un nu derch Gott lieren kjanen, Gott, wäa werkjlich es un emma es jewast un äwa aules es, derch Gott lieren kjanen, ha wie nu Frieheit. Daut es, wiels wie Gott kjanen. Un wieda, wie wudden sajen, daut Gott ons kjanen deit, daut wie jerat sent un daut wie frie sent. Soo hee sajcht, jie sent loosjekoft, jie sent loosjemoakt, jie sent frie jemoakt von Aufjetta, waut werkjlich nuscht es. Un hia kjemt de Froag dan. Wuarom well jie nu trigjgonen un junt aun daut vesklowen loten, wuavon jie derch Christus frie jeworden sent? Wie wudden kjennen en dise Varsch aule Sorten nensaten. Daut, waut wie ieescht vesklowt no wieren. Wia daut fa Aufjetta aunbäden? Ekj jleew, fa väle von ons Dietsche, wie wudden sajen, nä, wie haben noch niemols waut met onse Henj jemoakt, daut wie daut aunbäden deeden. Oba ekj jleew, wie haben Aufgott jemoakt von aule Sorten. Veleicht wia daut, wie läwen toom Jelt moaken. Veleicht wia daut, daut wie proowen, de Weedoag, waut wie ons em Hoat haben, met aule Sorten betäuben. Waut emma wie Sklow to wieren. Wia daut Drugs, wia daut Alkohol, wia daut ons aufjäwen met aule Sorten Dinja, waut wie nich sellen. Daut wie Sklow wieren to daut. Paulus sajcht hia, wuarom wudd jie nu trigjgonen no daut? Un ekj weet, mank ons Dietsche sent doa väle, waut eene sea schwoare Load droagen doonen em Hoat. Un sea väl von ons proowen de Weedoag to betäuben met aule Sorten. Wie proowen von de Weedoag wajch to rannen. Wesse von ons, wie haben, ea wie Jesus Christus lieeden kjanen, derch Alkohol, derch aule Sorten Drugs, derch Schmeekjen, derch veleicht, jo, ons aufjäwen met aundre Menschen, met Huarie, dise Weedoag proowen to betäuben. Un wie sent doaderch Sklowen jeworden to daut, waut wie proowen to doonen, daut de Weedoag doa wajchgonen deit. Oba Jesus haft jekomen, hee haft ons frie jemoakt von de Dinja, to waut wie Sklowen wieren. Un ekj well vondoag ons Moot moaken, krakjt soo aus Paulus deed. Wuarom well wie nu trigjgonen un ons wada loten vesklowen loten aun daut, waut wie von frie jesat sent? Soo, ekj weet nich, waut dien Kaumf vondoag es. Ekj jleew nich, daut et een Aufjetta es, soo aus dise Heiden hauden. Oba es daut waut aundret. Een Dinkj, waut wie proowen plietsch to hoolen, oba wie noch to Sklow sent. Well wie nich trigjgonen no de Dinja. Well wie frie bliewen en Jesus Christus. Soo daut wie kjennen frie bliewen en Jesus Christus nofoljen en Jnod un Leew. Un dan Paulus rät hia wieda. Hee rät hia von woo de Nich-Juden Aufjetta aunbäden, waut nuscht aunhoolen. Un dan rät hee wieda von Heljedoag hoolen. En de 10. Varsch rät hee von Heljedoag hoolen. Un daut es interessaunt, wie aus Menschen, daut bodat nich, waut fa Hinjagrunt wie von komen doonen, wie moaken ons Sitten. Juden hauden Sitten, un nu de Nich-Juden hauden uk Sitten. De Nich-Juden deeden sikj Heljedoag oppstalen, wuaderch see proowen äare Aufjetta auntobäden. Un nu daut see Christen wieren, see jinjen trigj no daut, waut see dochten wudd an dichta bie brinjen no Gott. Un daut es de Heljedoag hoolen. Un ekj weet, dit es een Dinkj, waut wie aus Mennoniten aun faust sent. Wie sellen de dree Heljedoag hoolen. Es dit dan soont, waut wie sellen doonen? Ekj jleew, doa es nuscht met oajch. Oba wan wie proowen, derch de Heljedoag hoolen, Gott to befriedjen, daut hee ons dolla jlikjen deit, ooda daut onse Radunk dolla secha es, wie sent en Oajchten. De Heljedoag sellen bloos ons halpen, daut wie kloara kjennen Jesus Christus aunbäden. Wan daut de Uasoak es, daut wie de Heljedoag hoolen doonen, daut es goot. Oba wan daut bloos een Poat es von Menschen Jesazen, daut kaun ons veleicht trigjhoolen von Jesus Christus nofoljen un am aunbäden. Soo waut emma wie doonen, well wie daut nich en soone Wajch doonen, daut wie Sklowen sent, wada to Dinja von waut wie frie sent jemoakt, oba daut wie frie sent en Jesus Christus, daut wie nich mea Sklow sent no Sind un uk de Dinja, waut wie aus Menschen oppmoaken doonen, daut wie kjennen proowen dichta bie to komen no Gott. Un dan en 21 bat 31 molt Paulus hia een Biespel fa ons. Hee haft no Heiden jerät, haft no Nich-Juden jerät en 8 bat 10. Un nu en 21 un 31 rät hee wada no de Juden. Waut ekj jleew, wie aus Mennoniten kjennen hia uk een Väabilt nämen. Wäajen wie sent uk foaken soone, waut hoolen ons sea faust aun een Jesaz. Hee molt hia een Biespel von twee Frues. En 21 sajcht hee dit: Jie, dee jie trigj unja daut Jesaz gonen wellen, sajcht eemol: Haben jie nich jehieet, waut de Jesaz sajcht? Daut steit jeschräwen, daut Abraham twee Säns haud. Eena wort am von eene Sklowenfru jebuaren un de aundre von eene Fru, dee doa frie wia. Un wan jie dise Jeschicht wellen äwaläsen, daut es en 1. Mose, Kapitel 16 bat 21. Soo, bloos een bät jlikj äwa waut passieet en dise Jeschicht, von wua Paulus disen Väabilt nämen deed, es dit. En 1. Mose Kapitel 12 sajcht Gott un vesprakjt Gott no Abraham, daut hee wudd no een nieet Launt trakjen, un hee wudd derch Abraham een grootet Volkj moaken, wuaderch aule Menschen opp de Welt wudden jesäajent sennen. De Trubbel wia, daut Abraham haud kjeene Kjinja, kjeene Säns. Soo Gott haud soon Vespräakjen, waut, wan hee daut sajen deed, wia onmäajlich. Wie seenen uk, daut Abraham un siene Fru Sara, dee kunnen nich Kjinja haben. Gott haud Sara äa Muttalief toojemoakt. Un dan von 1. Mose Kapitel 12 bat 15, wie seenen, daut Gott halpt Abraham denkjen, daut hee wudd am een Oaw jäwen. Hee wudd am een Sän jäwen derch Sara. Un wie seenen uk, woo Abraham, wäajen hee en Twiewel wia, wäajen hee en sien Gloowen noch nich stoakj wia, proowd derch jewesse Wäaj een Oaw to Welt to brinjen. En aule dise Wäaj see wie, daut hee kjeem kort. Un dan en 1. Mose Kapitel 16 see wie, daut Sara haud eene Sklowenfru, wuaderch Abraham haud een Sän. Hee neem, wie wudden sajen en Enjlisch, he took matters into his own hands. Nu wudd hee mol Gott methalpen. Gott fäld Help met sien Plon. Un woo finj wie ons nich en daut selwje foaken? Daut wie proowen Gott mettohalpen, daut hee sien Plon kaun doonen. Un dan lota see wie en 21, daut Gott sien Vespräakjen kjeem derch Sara, daut see un Abraham een Sän hauden, un see nanden am Isaak. Soo, en 24, waut meenen dise twee Frues? 24 sajcht, en dise woare Jeschicht kjenn wie seenen, woo Gott opp twee Wäaj de Menschen halpen deed. Wieda sajcht hee, een Wajch wia, en daut Jesaz opp de Sinai Boajch to jäwen, wua see no horchen sullen. Hagar bediet de Boajch Sinai en Arabien un met Jerusalem to vejlikjen, dee met äare Kjinja toop deenen mott. Soo Hagar wia een Väabilt von Sinai. Wie weeten von daut Oole Tastament, daut wia de Boajch, wua Gott de 10 Jesazen jäwen deed. Soo daut es een Väabilt von een Sklow sennen to de Jesaz. Un aul waut de Jesaz brinjen deed. Sklowarie toom dän Sindenpries, Sklowarie toom de Jesaz motten perfekt hoolen. Oba de Frumensch, waut siene Fru wia, daut es een Väabilt fa Frieheit. Hagar sien Sän Ismael, daut sajcht en 23, wia nuscht butajeweenlichet. Waut Paulus hia sajen deed, es Menschenplon, daut es niemols waut butajeweenlichet. Daut fält nich aun Gott sien Wunda. Gott sien Vespräakjen leet onmäajlich. Oba daut wia Gott sien Plon, daut hee un hee auleen kunn daut mäajlich moaken, daut de Israeliten kunnen Radunk finjen derch Jesus Christus. Daut wia nich daut, waut Menschen kunnen doonen. Daut wia nich Menschenplon, waut daut brinjen wudd. Daut wia bloos derch Gott sien Wunda. Un dan wieda sajcht hee, daut wia eene Sklowenfru. Un dan sajcht hee, rät hee wieda, un hee sajcht, Sara es een Bewies. Hee sajcht, oba de Sän von siene Fru wort ieescht mol dan jebuaren, aus Gott dän vesproaken haud. Isaak es een Biespel von waut passieren deit, wan Dinja utfaulen doonen von Gott sien Plon. Gott sien Plon wia, daut hee wudd daut doonen. Hee wudd de Radunk brinjen. Daut, waut onmäajlich derch Menschen wia, wudd hee doonen, derch sien Wunda. Abraham siene Fru Sara kunn nich Kjinja han. Oba derch Gott sien Wunda kunn Sara Kjinja han. Un daut wia derch sien Vespräakjen. Soo es et uk met onse Radunk. Daut es nuscht, waut wie kjennen doonen. Daut es onmäajlich derch Menschen woakjen. Oba derch Gott sien Vespräakjen kjenn wie frie sennen. Un dan deit Paulus hia schluten en 28 bat 31, sajcht hee dit: Un wie, leewe Breeda, sent soo aus Isaak Kjinja, dee Gott vesproaken haft. Un dan lieet hee wieda en 29: Un soo woa wie, dee wie derch dän Heiljen Jeist jebuaren sent, von dee vefolcht, dee unja daut Jesaz stonen. Wie seenen en 1. Mose Kapitel 15, 21, woo Sara un Hagar spieetich worden. Un hia seenen wie, uk Paulus lieet hia, daut soone waut frie sent, woaren noch mol vefolcht woaren von soone waut nich frie sent. Wäajen soone waut nich frie sent, waut noch unja Sinden sent un waut noch vesklowt sent aun väle Dinja, woaren spieetich woaren wäajen soone waut frie sent. Soo denkjt nich, wan jie frie sent en Jesus Christus, wan Jesus junt jerat haft, un aundre aufjenstich sent un spieetich äwa junt sent, daut daut waut butajeweenlichet es. Wäajen ekj jleew, see seenen waut Gott jedonen haft, un wäajen see daut nich han, sent see spieetich un aufjenstich. Un dan Paulus lieet hia waut, un hee brukt hia noch strenje Wieed, un hee sajcht en 30: Oba waut sajcht de Schreft? Schekj de Sklowenfru met äare Sän ut dän Hus. Soo Paulus lieet hia, daut wie sellen entscheiden, woa wie läwen fa de Sklowenfru ooda de frie Fru. Woa wie läwen fa daut waut Menschen kjennen doonen, Menschenkrauft, ooda woa wie läwen en Gottes Krauft. Woa wie ons hanjäwen no daut waut Gott well en ons doonen, ooda woa wie wieda proowen ons ieejnet to doonen. Wäajen dan sajcht hee wieda en 30, hee sajcht: Wiels de Sklowenfru äare Sän saul nich met dän Sän toop oawen, dee von de frie Fru jebuaren es. Wie kjennen daut nich beid Wäaj han. Wie kjennen bloos en eenen Wajch frie woaren. Un daut es derch Jesus Christus. Derch daut waut Gott vesproaken haft. Un dan en 31, deit Paulus schriewen un sajcht: Un soo, Breeda, wie sent nich Kjinja von de Sklowenfru, oba von de frie Mutta. Soo, wie aus ne Kjoakj, ekj well ons Moot moaken vondoag, woa wie frie läwen en Jesus Christus. Woa wie nich trigjgonen no daut waut wie to Sklow to wieren. Wieren de jewesse Dinja waut wie ons aunjewant hauden, ea wie Jesus Christus kjanden. Gott haft ons frie jemoakt von de Dinja, woa wie frie bliewen. Wan wie derch Jesus Christus jerat wieren, woa wie frie jesat von proowen de Jesaz perfekt to hoolen. Woa wie frie bliewen von daut. Woa wie em Gloowen waundlen met Jesus Christus. Woa wie schluten met een Jebäd vondoag. Jesus Christus, wie sent vondoag zemorjes dankboa, daut du ons frie jesat hast. Daut wie frie sent en Jesus Christus. Ekj bäd, Gott, daut du woascht ons halpen seenen, wua wie trigjgonen, soo aus Paulus hia sajen deed. to daut, waut wie von friejesat sent. Un Gott, ekj bäd, daut du woascht ons de Krauft jäwen, daut wie woaren ons oppmoaken met die, daut wie woaren ons omkjieren un wada trigjgonen no de Krauft, waut ons frie moaken deit. Un Gott, ekj bäd nu, daut du woascht ons aus Leidasch, ons aus Prädjasch en dise Kjoakj Weisheit jäwen, daut de Velangen, waut wie haben fa dise Kjoakj, daut wie kjennen aus eene Kjoakj Jesus Christus nofoljen, daut du woascht de Velangen nich loten utstoawen en ons, daut du woascht Leew haben fa dise Kjoakj. Un ekj bäd, daut wie aus eene Kjoakj kjennen een Bewies sennen, daut wie tru sent eena to dän aundren, daut wie woaren enstonen fa de Woarheit un uk enstonen fa eena dän aundren. Wie bäden aul dit en Jesus sienen Nomen. Amen.